Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media anchor. Dec bidecót asé dé Rohingya bái boin beggúnore Arkan Times team or torfóttun tehedil sáñte dua, Allaye beggúnore cántit hefazot rakók. August 25 or Rohingyar genocide or yadgarire añára Rohingyar torfóttun fura duniyair modé Rohingyar zasti gorédde, genocide gorédde inore bon goríbolla de, genocide goijjé de itarare kanunor torof action loibolla buli fura duniyair muntu 25 August yadgarire añára incállah dec ekkán noriyana abas tuliyum, zen freedom decor modé hókumotor torfóttun ezazot loiyana. Héndilla zin decor modé demonstration, peaceful protest gorí no fare de héndilla zaga ókkol mane nizor górot, nizor zagar modé tíyaiyona Rohingyar uore freedom or de, safe zone or de, protection or de, international hefazot de, international humanitarian faibolla buli añára incállah banner tuliyum. O banner zin niki guideline community no de héndilla torika loi de añára banner ókkol tuliyum, zen niki Save Rohingya, Freedom Rohingya, Safe Zone Rohingya, Protection Rohingya, héndilla aró Arkanor bútore soledde genocide ore bon goríbolla buli añára fottí ekzone abas tuliyum. Alhamdulillah, aró beci cúkuriya gorir, zin niki añárar dec bidecót asé de Rohingyar community r activist member, alem, mastor, maulana, amam, beggúnore Allaye dese kamiyabir torof, nizor cántir torof, peaceful dase 25 August or yadgarire añára adai goríyum. Duniyaye zani fare fán, duniyaye setona fán, Rohingyar uore ki ki soledde, Rohingyar uore ki ki ódde, añára Rohingyalla ki gorí faribo de, yiánor uore dase héndilla OIC lóti cúru gorí UN lóti, UN Security Council odde, héndilla ASEAN odde, héndilla zin Muslim country fura duniyair modé asé, añára beggúne dase abas tuliyum. Aij foijjonto Arkanor bútore 70 bosór foijjonto genocide de 2017 te 2024 foijjonto, aij foijjonto Mongdo, Butirong, Ratirong, Aikyap, Paunachong, Chokto, Mamra, Mambia, héndilla aró beca beci zaga ókkol asé nam. Hás gorí beggúnore Allah hefazot rakíbolla de Arkanor 17 wan cóoror modé Rohingya de oinno minority r uore soledde genocide bon goríbolla. Ehón Arkan state or bútore beci manúic hána fina loi, dabai ocúd loi, táka loi, nela gola loi, aza loi beci duk far, beci manúic mori zargoi. Ar beci manúic ókkol óiye mamla di bon gorí ziyól mari mari féledde asé. Toi yiánor uore dase añára abas tuliyum. Arekkán beci perecanir hóbor, ziyán niki Bangladecor modé aziya faní ban uçí baade beca beci 40 lakor uore foijjonto manúic begór ói giyói, tarare yó kessú modot foóñsai fela, tarare kessú modot gorí fela, añára Rohingyar torfóttun dase dec bidecót asé de añára daidor beggún miliyana kessú tarare modot gorí fela kucíc goríyum. Ar Bangladecor ziba ehón toitte hókumotor zimmadar Doktor Muhammad Yunus sárottun ezazot loiyana Rohingyar uore óiye de genocide or uore abas tulíbolla buli kemor modé asé de mor mozlum Rohingya bái boin, onorare abas furiyai duniyai fúnibo, onorar loi zeddúr ham óibo, honikka loi eddúr ham no óibo de yíanolla buli onorá incállah hókumotor torfóttu ezazot loi dase 25 August or genocide ore abas tuliba, añára Rohingyar uore dase bisar ore gorí dibolla, añára Rohingya genocide ore bon goríbolla incállah fottí ekzone noriyana añára incállah abas tuliyum fura duniyair modé. Añára hodún beci mozlum, añára hodún beci genocide hái koum, duniyai yiánor modé añára dhíkka ocántit kiyó nai. Nizor decót, nizor górot, nizor barit wafe zai no fari, passport nai, visa nai, nizor citizenship hár ekkán dase añárar right hári loi félaiye Bormar zalem hókumote. Toi itarar uore action loibolla, itarare saf dibolla, Rohingyar hók loi nizor decót wafe zai faribolla, incállah añára beggúne kucícot tákiyum. Cúkuriya, Arkan Times hóbor soiya, like, comment, share goríya, foóñsaiya, beggúnore tehedilor sáte dua, Allaye hefazot rakók, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, onorar bái Arkan Times Media.